Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tolu suma tolu minute tele tulai tolu niva ngole fiafi Manai o Manava Galuega 𝚟𝚑𝚎𝚢 lau tolu ona tumo o sa mole tumo pele o le whaawawina no le tātou por kalame ili nei foi vaenga o le fiafi ia wa foi se tausinga whale nganga mai se langa i atu se tātou a inga I mauta malawa whapea foi niso I lātou lea wanga I atu I whale whainga luenga li nei vaenga o le fiafi ai lau o maua ma lo le soi fua mwia le alofa ma le anga le leo le tua whai foi on tātou au lia mai li nei vaenga o le fiafi ia wal tātou por kalame whaawau Manai o le Manava Galuega moli atu mo oi lau maota malo rawa whamalo atu tātou ainga malo le usu malo foi le tauatai malo le whaatoto I tute mawhaivo le nei aso ia mai se foi o le whenga iai ma le whato ainga tausi tonu o tātou ainga malo le ngā lulue malo foi le wha malo losi malo le wha longo tinga I le whenga iai so tute ma so se whaiva I ia la le atua le nei vaenga o le fiafi lea ua sila mai
le whai o te vavai atu o lo o mau lunga pea le whaamalo longa le atua ia te oe sa mole atu no pele ave lea e whai mavi inga o le atua le fiafi wa oina iluilu oina talu tātou toi au lia mai le fiafi ilo na lofa malona anga le lei tātou manai o le manava o ngā luenga aua nei ngalo ia te oe le lii tai malanga ia mana tua pia ke riso au e folau fia lava o sisi ai le fuo le whaolatanga ma le moli mau ia Yesu ke riso ia tātou mana tua pia ke riso au tātou folau whamanuia mai le tua i le nea fiafi ia o le tātou por kalame le nei ia ina ua tolu suma 5 minute te le tula tolu manai o le manava o Galuega ia moli atu mo oilo maota mo laua fatalofa tua inisi o le tātou ainga lea ua pale mai lungo o le tātou unanga le nei vaenga o le fiafi vi ia le tua ilona alofa mlona anga lei ia mwhai on toi tai manuia mailo tau soifua malo neiola i le lofa tausi mai o le li ia tātou ma loa fua i laua maua i le lofa silisili ese o le tātou tāpau sili langi. Ia whatalofa atu po inisi o le tātou ainga lea ua ngai mai lungo o le tātou YouTube live, lungo o le tātou wa Facebook live. Ia vi ia le li sia tole upo le tua i ainga ma i pele ma e ia te oi. Ia o tātou folau nea fiafi whatalofa atu tino ke riso fia lava staff o nike lopelo e whaafonga mai moma iai whaamanuia tele le atua. Mana tua so se whainga malanga e iai loi tau, so se whainga malanga e iai ona ti ngā, so se whainga malanga ia e iai whaafitauli, e iai puapua ngā, e iai mana onga, ai whaaftaileli ia olo o iai se na tai malanga olo o iai se na whaatonu folau tātou savlinga ia leo tātou au lia mai ai lea fiafi lo na lofa malonanga lei ma lo le ngā lue ia le tua i le nei vaenga o lea fiafi le ngai te tau ia ona tātou avele whaamua ma le whaapolo ma le whaasangi le li awa o ia o tātou tai malanga o ia o le na faulia le tātou whainga mlanga mai lava le amtanga le tausanga se ia o mai lava i le nei taimi o le tausanga o le tātou iai ia vi ia le li o le whamalosi le nā o le tātou manai o le manava o Galuega mo tātou nea fiafi ia manatua pea ke riso a o e folau o le na vatua le malosi ia te oi o le na vatua le mafau tonu ia te oi o le na vatua le poto ma le atamai ia te oe e whai ai au filfilinga mau whaiunga o le tala noa atu lea ma le whamalosi atu lea o le apostolo o Peteru i le kalesia po le luai e kalesia ma ia whamanatu atu i le kalesia o le mea lea na mātou fola i nā tuai ia te outou mea e sili malea o ngā ia te outou o le wha moe ina ia tofu sia whaatasi outou lea mio atua ma ia whapenao na outou so sola ese i lea mio leanga i le lalulangi ma le tui na nau o momo onga whaiva vale i o le apostolo Peteru i le uruai e kalesia leanga o le tangata na whaatumuina i le mana o le atua. O le tangata na whanau i manuia o le atua. Lea laua ia whaamalosi atu i le kalesia, ma ia apoa i atu i le kalesia, ma ia whaamawhanawhana atu i le kalesia, manatua, keriso, a o e folau i le ala. O le sa tai malanga, o le sa kapiteni lo tau sa, o le sa maua i e tātou le malosi, o le na au maia le manuia ma le malama i o tātou wala, a o folau lo tātou sa i nei tau sanga.
Ioi. Olena au maile ono sa. Olena au maile talitinga. E inui mea o ona. E whao sanga i matofu tofonga. Aia. A e manatua ke riso. Au e folau lau whai ngā malanga. E tingi lo tātou whamoemoi. Ina ia tofu sia i tātou uma. Peio la pe teru le wa i kalesia. O le mea lea na mātou fola i nā toa i ate o tau. Ke risiano. O mea e sili o nā o ngā i ate o tau. Ina ia tofu sia whātasi o tau i lea mio atua. Tasi le vaenga o le soifuanga, tasi le vaenga o le tātou au tātou folau i le ala, au tātou whai malanga i le ala. A le discipline pe le leile a mio a tātou. E le mawhai o na sola ese o le a mio le anga. Ma le tu ina nau o le neilarolanga. E pei o na tala noa mai ai le fionga le tua mo i tātou. Ioi, o le tātou Manai o le Manava o ngā luenga le nefiafi. Ina ia matua i whaamalosi tātou. Ke wisiano, o le upu po le fionga le atua o lo tala noa mai mo i tātou le nefiafi. Lea na tusi e toi le apostolo Peteru le kalesia o le mea lava lea. Ia matua whaamalosi ai lava o tau. Ina ia whaopopoina i ate o tau. Lea mio le lei i lo o tau whatotua. Ina ia whaopopoina i ate o tau. Le poto i lea mio le lei. Ia leli. Amen. Atonu le leila tātou wa mio. Ai le se whautauta. Lea lai whai mai ei lea popo inga le apostolo Peteru. Ke risian. O le mea lava le nei u matua wha malosi atua i ate utou le kalesia. Ina ia whau popo ina i ate utou lea mio le leilo utou whatuatua. Ma ia whau pōpoina i ate utou fo i le poto i lea mio le lei. Ia whau pōpoina fo i ate utou le le ngāo ia. O le a mio atua o le ono sai fo i lea. Kaftaila i le atua i nei vaenga o lo o mai ate i tātou. Ina ia laua lunga i mea uma o le alofa fo i. Male a uso o le fina ngalo leo le tua. Ina ia nofo fealo fani le whanaua le tua. Amen. A whailai te manatua le tua a o e folau. A whai e te manatua ke riso a o e tamoi. A whai e te manatua o ia i teimi uma. Ma tātou whaalangolango atu i a te ia. Ma tātou whaatuatua atu i a te ia. O le na te whaataunuina. Tātou whai ngā malanga i le taununga. O lo fina ngalo i ai le tua mo i tātou. Ameni. Ia manatua pēr ke riso a o e folau. Whaawau lau tatalo mo Samoa. Whaawau lau wala au i le tua mo si o tātou watu no pele o Samoa. Le angau leo wa mawai atu le atu wasa. O lea ua mawai atu nai vai aso sa whea ngai mawhita, mawhai ngata, o le wha moe moe o loo iai lava le atu no. Ai manaia le tala noa mai o le thionga le tua mo i tātou Samoa lo watu no pele. Mai lai o Peteru le kalesia, a wape a maua e o tau ia mea. Ke risiano, ia whaupopo i mea uma lea mio le leilo o tau whaatotua. Ia whaupopo i mea uma le le ngāo ia.
Ia whaupopo I mea uma lea lofa o le tua. Ia whaupopo I mea uma le ono sai. Ia whaupopo I mea uma le poto ia te outou. Tau te mana tuai. Leo lo o whai matai tai malanga a o folau lo o tau sa. Lea ua ma vai atu se isi vaenga o le wha moe moe o si o tātou atunuu na sa wha pena o na iai le white na inga sa iai le vai vai ina a whe maila le thionga le tua mo tātou nefiafi a whai tātou te maua ia mea e matua wha te leina ia te tātou ona a vea I leo I tātou ma e ua le pai e a o e fua mai leiloa le leio lo la tau a lii o Yesu Keriso. Samoa whamalosi ia manatua pea Keriso a o e folau. A wa o ia na au mai le poto. O ia na au mai le mawhauwhau tonu. O ia na au mai le ono sai a te tātou. O ia na au mai le alofa e whaapale pale I mea uma. O ia na au mai le a mio atua tātou te wholau ai. Meila ia upo le apostolo Peteru le lua I kalesia. A wa o ia le nā. O leo lo o iai mea uma. O ia le nā. Tātou te whaalango lango atu iai. O ia le nā tātou te whaatua tua iai. O leo lo o whai matai tai. Malanga I tātou wholaunga. Ia manatua pēr Keriso. A o e wholau. E iai taimi whainga tā o le ola. A ia whai le upua le atua. Matai yala au tātou wholau I le ala. Ma ia upo le tamaloa o wā o ia o iai mea uma iate o tau. Whamanuia mai le tua I le neia fiafi sa mō lo watunu. Pele manai o le manava o ngā luenga ia manatua pea Keriso a o e wholau. Wha umale ia upo le tamalo, wha pea tala le tamalo Peteru le kalesia. O le nei le au soi. Ia tili ai o na wha malo losi o tau. Ia wha mawina lo o tau wala awina, ma lo o tau filfilia. A wā pe au tau whaia ia mea, tau te lei u wale ai lava. Amen. Wa uma ona wala awina I tātou e le atua. Wa uma ona whaapa iaina I tātou e le atua. Wa uma ona filifilia I tātou e le atua. A o le au ngani ma le apo mai o le apostolo Peteru le fiafi mo tātou. Ia tili ai. Ona matua wha malu losi o tau ia whamawina. Lo o tau wala awina, ma lo o tau filfilia, a wae le I wale ai lava o tau. Hallelujah. Amen. E sila fia e le li I le tali o mea uma. Na o le tua e malo lo ai tātou, ma saunga le mo ai tātou. Amen. Manai o le manava o ngā luenga. Ia mana tua pēr Keriso e wholau. Sa mōlo watunu pele. Whamanuia mai le tua ia te oile ne fiafi. O le tātou te maua I le malosi. O le malama. O le malama ai o tātou wala. A o alu. Lo tātou whai ngā malanga. Pipi I pēa. Pipi I pēa Samoa I le tau tai o le malanga.
Pipi I pea Samoa I lea lii tai malanga. Aua nei vai tatalo. Aua nei whaapala I le tatalo. Aua nei musu wai tatalo. Tātou whamaoni le li tatalo. E sila fia le li le tali o mea uma. O tātou whātua ia teia. E le ngalo ai le atua. Amene. O lo tātou tausini o atu se malo. O le malo e whaavavau. O le malo lo tātou walopele o Yesu Keriso. O lo tātou tausini o atu iai. Mele i o le thionga le tua. O na matua whaa. I loa mai ai le ia te outou I le ala o le malo e whaavavau. E lo tātou alii. Ma lo tātou whaola o Yesu Keriso. Amene. Vi ia le tua. Whamaoni tatalo. Whamalosi. I le tātou wholaunga. O lo tātou wholauai. Manai o le Manava o 𝚗𝗚𝗦𝗚𝗏. Amene. Na ia le wale I tātou. Mai le ia upo te malo o Peteru. Kerisiano. O le mea lea o te le whaamatala ai. E ui lava ina o. I loa ia te outou. Ua whaatu mawina I le nei lava upu moni. Ai mātou te sanga whaamanatu atu pea ia te outou I nei mea. Amene. Te apo I atu ia te outou. Na ia whaupopo e le atua ia te outou. I le amio atua I lo outou whaatu atua. Ina ia whaupopo e le atua ia te outou. Le poto malava. Ina ia whaupopo e le atua ia te outou. Le ono sai ia te outou. Ina ia whaupopo e le atua ia te outou. Le alofa I mea uma. Le anga o le malo e whaavavau. Le atātou te angai atu iai. O le malo le alofa tu no le tua. O le malo e whamangalo. Amene. Alleluia. Le malo o le upomonia le tua. E whi mai le tala le fionga le tua. Upo le apostolo Peteru. Ai mātou te sanga whaamanatu atu pea ia te outou I nei mea. Amene. Manai o le Manava o 𝚗𝗚𝗏𝗏. I ia le li whaamanuia mai le tua ia te oe Samoa lo atu no pele. Aua ne I vai tatalo. O le lii o Yesu Keriso. O ia o le tātou tai malanga. Ia mana tua pea Keriso. A o e folau. Whaamanuia mai le tua ni fiafi. Tātou tu e whiloa I fo I tātou po kalame le soa tai au lon taimi masani. Mai a tau nei o lau tau au auna atu mo oi le tala lei. Whaamanuia tele le tua. Soifua. Mai a manuia. God bless. 𝚘𝚑𝚘𝚘𝚘